yn yr eiddo, ces i sioc o ddarganfod ei fod yn llawn gwastraff wedi rwygo hyd at yn enfwd. Roedd y swyddfa tu mewn i'r adeilad hyd yn oed wedi cael ei wasgu i alluogi fwy o ddeunydd gael ei roi yno. Ac wedi cuddio'n rhannol tu ôl i'r adeilad, roedd pecynnau mawr o fandelu gwastraff yn debyg i'r byrnau sylwair ar ffermydd, a dwi a fy nheulu wedi dioddef bron i ddwy flynau o straen a phryder wrth ddelio ar holl broblemau achoswyd gan y tenant. Doedd gen i ddim byd i wneud ar gwastraff ar y safle, ond fel y tir feddianwr, fi sydd bellach yn gyfreithiol gyfrifol am y cyfan. Mae'n ofnadw bod yn y fath sefyllfa. Mae hyn wedi bod yn hunllef barhaus i mi, a fysyn ni ddim eisiau unrhyw un arall fynd drwy rhywbeth tebyg. Felly bysyn ni'n annog i unrhyw un sy'n gosod eiddo masnachol ar rent i gynnal gwiriadau llawn ar unrhyw ddarbar denantiad, ac i gadw llygaid barcud ar yr hyn sy'n digwydd ar y safle.